ogóle w koncepcji dystrybucji wiedzy kończył się monopol, nie? Na wiedzę. Ewidentnie. I dzisiaj tak naprawdę uznanie kompetencji ucznia w wielu sytuacjach dla wielu nauczycieli może być trudnym doświadczeniem. Jak to, że uczeń wie coś ode mnie. Ja wiem więcej, lepiej. Ja uczyłem historii w szkole. Z wykształcenia kończyłem Wydział Filozoficzno-Historyczny i pamiętam też takie doświadczenie jednego z moich uczniów, który miał olbrzymią wiedzę dotyczącą białej broni. Bardzo wyspecjalizowana wiedza. I to do tego stopnia, że on patrzył na numer bagnetu i mówi, ten bagnet nie mógł być pod Monte Cassino. Więc pytanie teraz, jaką przyjmę strategię w takim zespole? Czy ja będę mu starał się udowodnić, że jest słaby, bo ja mu udowodnię, że w innej epoce historycznej nie jest taki dobry? Czy raczej uznam tą wiedzę i powiem, super, jakbyśmy takie zajęcia mogli zrobić na przykład, byś opowiadał o tym, to może być super ciekawe, masz takie rzeczy. Nie? To jest znowu też postawa do zagospodarowania.